Assalamu alaikum. Wahakayo. Mi programa ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sahha hadis basfurtakuge aliga kudaku dinna genes deve shawguveri wahaka silsilai. Mi silsila algon men genes deni hulumalege higgamu mahaltakun. Mi HDC ya ilm jamiya guligen hinge programe. Miyaduge episodoga kiya deni Allah subhanahu wa ta'ala ya itubaru kurumuge makama behegotun. Kureve emme gadeyaka kamakattaka masekke kurma fahu den Allah subhanahu wa ta'ala ya ekamen havalkun Allahu itubaru kurma behegotun. Mi wahakaga algon kiya deni Bani Israel bagage mihaka dimavi hadisayaka behegotun. Miyadu bebe tikudinna kiyade mioleni warang ibretteri wahake. Mi wahaka ya diyumuge kuring bebe beenun tikudinna suwalek kolla. A question. Bai fara tikudin beenun wa bai kankan mi nuwegen bai fara derave do? Misalaka tikudin beenun vedane mi guruwanun surate das kolla. Ekamakos bai fara das nuwe undaguwe do? Bai fara dahen nuwe. Bebe tikudinna mi kiyade wahaka tikudinna bebe hiwani miya kommes kahala jawabe libidana kanne. Fashana inge? Effaharegga Musa gefan. Tikudinenge do Musa gefan. Musa alayhi salam ge duwaswaru. Ekale gefanuge gawmuge mihage wahaka molani kiyade. Musa gefanuge gawmuge mihaku beenum vi enhas dinar 1000 gold coins. Enhas dinar beenum vi. Ekamaku enhas dinar hodaan evves gotenne. Den emiha mihuri ehen rashegga. Den ena mihe carryga me bunani ahanna dibalashe enhas dinaru lonek gota. Miharu dibalashe enhas dinaru era fahun miveni duwahakun aharen enhas dinaru fahun anekka dename. Misalka tikudimis nagafan misalka kujjen atun pencil do den bunani fahum pencil dename hama egota enaves minagani enhas dinar fahum enhas dinar dename me bone den enhas dinar wara bavaru 1000 gold coins wara bavaru do ehem vima ehem ena miyahani kaku heyye ehem vima mikama mi hekiwani kaku heye ema an ingeni aharen me enhas dinaru ene dinka do fahum misalaka masale dimavies fahum ekkala ena ahannakan ahanne nunagame enhas dinar ehena nubune wenenu mi ehe mihakaves ekantan ingi fotiyamu ingi jati kudinna egota ena mi ahani koba he hekiveriyaki kaaka ehema mi kaakan he ehema mi ingeni den ena kike mi bunani nen evves hekiveriyaku nen evves mikan ane dakka nehe mihakune ena mi bunani Allah subhanahu wa ta'ala fudigen veye hamekani Allah fudigen veye hekiveriyaka den ena mi bunani loan demiha enhas dinar demiha mi bunani okay masalennete den ena mi bunani kaku heyye ti enhas dinaru ahanna nudevijjiyamu guarantee dena mihak ebahuri heyye enhas dinaru ehem mihaku misalaka ahanna badallege gotun ehem mihaku dena mihaku ebahuri heyye eniyan nudevijjiyamu enhas dinaru ena nudevijjiyamu ehem mihaku ebahuri heyye enhas dinaru devena mihe igi jita hore haku denna den ena bunani nete Allah subhanahu wa ta'ala
fudigen veye ekamavves Allah subhanahu wa taala enhas dinaru deene kamuge guarantee de farataka fudigen veye den ena mi enhas dinaru emme fahun mi mihaya deni mi Musa ge faanuge mi gawmuge mihaya enhas dinaru emme fahun deni den meena mi laari hifaangen meena midiyai kandu daturu koffa botakan aragen daturu koffa midiyai meena ge rasha den meena ge rashuga meena hutta e enhas dinaru alun ambura enaya den buni wagutu as jehijje den ekamaku e darani negi miha e darani dim miha ge rasha daana evves gotenne e darani dim miha ge rasha daana evves gotenne evves boten nen e rasha da bote evves boten den kihinen hadana vara duru e kihine fatafa danis den ena mikama vara deravejje wagutu jehijje enhas dinar e boen ena den ready ko fambura den return kuran ebe ready ko feka me dene gotenne den ena hedi goen ingeta ena den kura kama ki logaka mikahala lakudi gandegge mithanun ena lowale torufani lakudi gandege mithanun ena lowale torufafa enhas dinaru lani e lakudi ganduge ethereya den ena city yelliyani message city yelliyani mi aharenge faratum miveni mihaka de enhas dinare kiyafa e city lani citya enhas dinara e laria lani mige teriya la farangala bandu kollani fen nuwanna gota rangala bandu kollani fen nuwanna gota bandu kollafa ena den midani muudu kariya gossa ena Allah subhanahu wa taala ya dua kurani ena dua ga ena kikeka ingeta ena boni ena bunani e Allahu denawadigen veye aharen mi enhas dinaru miveni mihegge atun negikama Allah denawadigen ve Allah knows den ena bunani adi aharen Allahu yaki mikaman hekiveriyekama aharen Allahu kande elime adi e darani dimmiha mikama ruhune adi Allahu aharen kande elime mi guarantee dene faratakavs adi darani dimmiha ekama ves ruhune ehem wima Allah subhanahu wa taala mi lakudi gandu enaya hisaba enaya hamaya mi lakudi gandu gendawashiye kiyafa ena dua koffa ena kina mi hadani e lakudi gandu dukollan e lakudi gandu dukollan den ena etanuga mi honnani e lakudi gandu danden vara dura danden ena nufenna hisaba dura danden ena etanga mi huri e lakudi ganda bala hurefa den ena mi diyai ena geya ema ena kim mi kuri ene kurevunu huri ha masekkate mi kuri e lari ambura emiha edden huri ha masekkaten ena koffa ena kim mi kuri Allahu akina mi kuri dua koffa trust kuri Allahu wakil kuri huri akudena ingijeta kurevunu huri ha masekkate koffa dua koffa Allahu wakil mi kuri at tawakkul den ena fahun libijje bote e darani dimmiha ge rashadda ene fahun fursat libijje rashadda den ena mi dani botan aragen enhas sama dinaru hifagen ena mi dani anekkas ehen enhas dinaru hifagen mi dani e botuga gossa e darani dimmiha ya mine dimavich emiha kere gossa mi bunani miyotiye enhas dinaru miyotiye bunima ena bunani kike ti enhas dinaru baavwashe ahanna enhas dinaru miharu libijje kihinekke ingete ene libuni
ඒන mi hunnani ඒන යවස් inge miharu mi darani ada kura wagutu miharu asikan ema darani ada kura wagutu ama ඒන mi kura kamaki komme duahako ඒන mi dani mi ane beach carrier e muudu carrier mi dani den e muudu carrier e annananu komme duahakos botutan ehen rarrashon do ඒන mi hunnani eta carrier gossa mi miha ආදේතෝ බලං දැන් එද්දුහකු මිගොතන් ඒන එතාග හුට්ටා එක්කල ලකුඩි ගඬු මියොති ගොඬු දශන් ඇස්ස බීච් කෑරියෙන් ඇස්ස මියොති එක්කල ලකුඩි ගඬු දැන් ඒන එකන්නේග මී අහාස්ස ලකුඩි ගඬ එක්කම ඒන හම මි ලකුඩි ගඬු හම මි නෙගී ඒන මි නෙගී එක්කල ඒර් කුරීග මී kurige ekkala alifan beenum vejjiyamun kurige ekkala kakkam ves beenum kurani mi alifan do mi dikal lakudi em eena ekkala geega mi kakka mi kahal kankan kuram wegen eena ham mi lakudi mi gandu hifagen eena mi diye gossa mi lakudi gandu ekkala ane kudi kollam wegen mi kuda kollam wegen mi jaha buri kollam wegen mi jehi hulu alam wegen jehi thana eenem mi fenuni ඒනගේ එක්කල එන්හාස් දීනාරු දෙන් එයා එක්කොන් ඒනියම් මි ෆෙනුනි එක්කල එමීහා ලිවුණු සිටි එම ඒනෙන්ගි ජෙමි කාකුගේ ෆරාතුන් ඈ එන්හාස් දීනාර එක්කන් ඒනෙන්ගේ එහෙම ඒන විබුණනි එක්කල මීහා අලුන් අනෙක්ක එන්හාස් දීනාරු දිනීම නුන්නුන් තීති බාව්වා අහන්න මිහාරු එන්හාස් දීනාරු ලිබිජ්ජ එහෙම තීති බාව්වා දෙන් ඒන බුණනි එහෙම තීති බාවවාෂේ දෙන් දාෂේ අඹුරා රෂං හම තිගොත රංගල සෝලිහෙග්ගේ ගොතුග තිගොතන් අබදුස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාය කියමන් වා හාලුග තිගොතුග අබදුස් හුන්නාෂේ අබදුස් රංගල උලේෂේ අඹුරා රෂද් දාෂේ අහන්න මෙහර එන්හස් දීනාරු දිබිජ්ජය තිකුදින් කෑරිග මීහකු එහි බලාෂේ බුණෆියාමු තිකුදින් එමිහක කීන හදා දෙන්න එහි වාණි වී වරකුම් වාණ එමිහකන් එහි තෙරිකම් ෆෝරු කොද්දෙන් එයි අහර මෙන්න කී මුස්ලිමුන් එම අහර මෙන් ජෙහෙන හුරිහා මුස්ලිමුන් දෙකෙවස් ලෝබිවා නේර දෙවන සුවාල කී මිසක තිකුදින් වෙස් හම තිකුදින්ගේ රට්ටෙහි කුජ්ජගේ අතුන් නගාෆාන එච්ච මිසාලක කුලෙලන් නගාෆාන කුලේ එච්ච වෙස් නගාෆ බොනෆාන මාදමා දේනමේ කුලලාෆ දෙන් තිකුදින් කීනන් හදානි මී අහරෙන් ගෙච්චන් අහරෙන් මී නුදේනන් එහෙන් බුණානත නුදේන එහෙන නහදාන් දෝ හම ඒ කුජ්ජෙගේ එච්ච නගාෆියම් ජෙහෙන ඒ එච්චෙන් ඒ කුජ්ජකන් අඹුරා දේන් දෝ කිතම්මෙ බේනුම් වා එච්ච වියස්වස් තිම්වන සුවාලකි තිකුදින් මිහෙන් උලේ ඉරුග තිකුදින්න කමෙ මිසාලකන් හම වරන් උදගුවී හම එක්ගොතක සම එකම කුරන් හම නේගුණි හම නුකුරවුණි එහෙම වෙජ්ජාති කුදින් කීනේ හදාන බයග අල්ලාහ් දුආ කුරාඩි ඕකේ ෆුරුතම කමක මෑන් අල්ලාහ් දුආ කුරානි දෙවන තෙම් වරක් පඩ පසකෙක් වාරක් ගදය මසෙක්කෙක්කොන් අල්ලාහ් දුආ කොෆ අදි අල්ලාහ් ඉතුබාරු කොෆ හම කුරියක් දාන දෝ හම කුරියක් දාන එව්වස් කුජ්ජකෝ එව්වස් කමෙග්ග මිහෙන් උලේ ඉරුග උම්මීදු කණ්ඩාලා ගන්නවාන we never give up nukuran evves kameg abadus hama we emme bodaka wana masekke kuran erun allah subhanahu wa taala ekame koddevwan inge uriha kudins ema aslo mi wahakan tikudinna konkame mi ingeni allah subhanahu wa taala ya trust koffa allah subhanahu wa taala ya itubaru koffa dua koffa den kurevunu emme bodaka kamen hodan masekke kofiyamun allah subhanahu wa taala ekame koddevwanata koddevwan allah subhanahu wa taala tikudinna ekame koddevwan hame ekane tikudin kikkuram mi jeheni dua koffa allahuwan itubar kuran jeheni allahuwan itubarukon allah wakil ko allah trust kuran mi jeheni koffa ekama ko adi beje kurevunu emme bodaka masekke kuran erun allah subhanahu wa taala tikudinnan ekame koddevwana hama
mi enhas dinaro negi mihaya ekan koddin gota bebe ummeed kuran tiku dinna mi waha kain wara rangalu filawulu take libunu kama huriha kudin ves mi waha ka aduwe hiti wara boda bebe shukuru ada kora shukriya huriha kudin